U MLA warim ka Mowkaiaw constituency nadooh u 2013 hadooh u 2018 u Robinus Syngkon, wei katni won kam u MDC ka 15 Raliang constituency nadooh u 2019, ynne da pynbna paidbah u wow yakhun ya ka election MLA na ka 3 Raliang constituency kam u kyrtong ka TMC. Hawa yaklam wa kiwa pathai khubor da ong u, wa kam u MDC da chem u chibun i duna ha ka District Council, wei manda klam u yei tæ wow leh bha ya ka council da chah pynhiar chuki na u. Ki yurim yong u ha kani ka kynti da yoo u wa ki khynnah khynroo wa katni ym em ki ya ka mynried kawa bha, hanla da dep ki yei puræ yong ki, nadooh ki engineer, ki doctor wa kiwi, iwa da pynsngaw khia ya u, kamtæ da rai u wow yakhun ya kani ka election khnang wow kreh u neibynta yong ki. Da khana u leh wa ka TMC em ko chibun ki scheme wa daw wanrah ko ha kiwa bun ki rukom. Ka liten man pois kani mynta ko toh mynta kani ka election ko katni. Ya ki rai wa leh election. Nga kam u MDC ya ka 2019. Chem wa man bun ki jingduna ka council yong i. Tang man pyrchang u leh bha, man pyrchang u leh bha. Chah drop ya. Manda chah drop toh ong han pia man kani ka kam man, haw mut leh bha han pia, kamni ba i mat i kanu jingeh, jingim yong i. Kan nang pyrchang leh bha, kattæ nang chah leh beiñ. Kan ngam tæ man heini por ka jingani, snem 2023, chim o ka rai. Wa toh, han pia, lada kamni ba ki khynnah im em step de ki. Ka future yong ki, da man ko kawa dun, da man ko kum em jingchai ki ha kanu kanu mynta. Khamtam i khynnah kiwa stad wa tip, i khynnah ki ha kanu kanu mynta yong ka field yong wa lai skur lai pule ki leh man, yow em ka future ki khajiak. Pait phi la doh ki khynnah engineer, hadooh ki doctor, hadooh ki field wa phær phær lai ki agriculture, yong ki sericulture, yong ki animal husbandry waroh, em future tæ. Kamtæ pynsngaw khia nga toh. Deiwa ye ñiaw kamni ong man, yow wanrah i tæ ka roi ka par khamtam mynta ki khon kiwa stad wa tip yong kani ka thaw ni. Tæ hajooh i por leh man kwah u pynsngaw ha kiwa stad wa tip. Wa bun sien ong kini ki nongyalam, ong kini ki candidate lane ki wat hadooh kiwa man ki MLA minister lo, ong ki da dep thied ki khynnah. Tæ ngait i stad ki khynnah ym ye u thied. Ngait leh man ki khynnah man u rap chia ki. Toh re man u ye ki u thied da ka poisa poilain halor wa stad ki. Nga khut u wer ki bthan. Toh ki khynnah ko em jabeiñ u khlei pyrkhat. Toh re khlei bru u ye ki u thied dooh i por election. Hynrei toh u leh chitom ki u wanrah kata ka jingpynchia, ka jingpynchai chi paidbah khamtam i khynnah wa stad wa tip. Yow ki man kitæ ki nongyalam, ki nongta ka mynstep kawi. Ymtoh kiwa chah yalam. Hynrei ki nongyalam namta ka lawei yong ka jaitbru yong i. Itæ ka jing namta ka introduction, khamtam namta kani ka kam. Tæ nga rai u lai na kani ya ka TMC. Da yoo man ka TMC man ki facilities wow e ki namta ki khynnah i, khamtam kiwa duk duk. Hadooh ki man bei, man ko ki yong la, chibun ki scheme ko kwah ko pynlait, khamtam namta kiwa duk, wa duk. Tæ ki khynnah skur kiwa da dep pule leh, ha na ka liang ka nang pyrchang thoh lad thoh, hadooh wa toh ki kam ka jaiñ ki. Kamwa man katæ, da yoo phi kot khubor, man la ka sngi, ka jingpynbna bad da ki RTI chem kiwa hadooh 8000 tang tylli ki post, hynrei ya ki tim leh i, ye la. Da slem ki khynnah em wa thap application da ki 3 snem 4 snem, da mling ya wa da thap katu ka application da namta i kam ki, hynrei em ru wa pynkynmoo ki, em ru no. Da mling wa thap ki, ye de ka post wa thap ki leh. Tæ kani pynyoo man ka jingsah dien i ha ka liang katæ ka kam wa toh u thung kam i khynnah yong i, wa la dang wa la stad leh. Kawi u sngewsih tam u yoo man. Heipor lockdown itu, heipor nang wan la Jowai, tæ ki da ki kattu kat ngut ki, 14 5 ngut ki khynnah kynthai, rah bag rah pla ki lai liwan chi chnong. Tæ manda poi heini hei yung yong nga, tæ pynhiar ki man, tæ e chai ki, manda e chai ki, tæ kylli ki ong man, ye dei leh phi, tæ ong ki lai khih kynthai ha Jowai. Tæ manda ong ki khih thai liwan phi, ong ki da khang ki chah de ki ru lai khih. Tæ manda kylli, yow man kawi pa kawi ka khynnah kynroi tæ, kiwa bun kitæ ki BA da. Kawi pathan ka MA, bad kawi ka MSc. Lai khih kynta ki. Cheinu ka future yong ki khon ki kti yong phi yong nga? Cheinu ka tæ ka rai yong i ha ka vote? Da jooh yoo phi ki media kamnu ki pastor du ong ki ha kani ka por, lam tip de i ru jin nongmihkhmat. Ka mynstep yong i da poi ki chwa kut nang. Ka Ka jait bru da poi cha wa kut. Khamtam ki khon wa stad wa tip. Ki khon wa stad wa tip, sñiawbha, lyngba kani ka media wa da yoh klam ya phi, ong ya phi man, sñiawbha ham man kitæ ki wow chah dai chah thied ha i por chan. Ngam sñiaw phylla lada mynstep ngui lada man phi ki bru. Ym sñiaw phylla lada man phi kitæ ki nongkhih yong ki he. Wa toh i khih, man ka spah yong ki, ye ko thied, wat i ki bru le, ban yung mrad, nang jem dor bru. Tæ kam tæ man phylla hi, em hi phylla wa, ym sñiaw phylla hi wa, ki khon yong ki bru yong i khamtam wa stad wa tip, man u man kitæ ki bru, yong kitæ kiwa heh spah, yong kitæ kiwa nongpynlai ka ri ka jaitbru yong i. Ko sñiawsih tam ka jied hapoh kani ka bynta. Lada ya ka post peon, hap emkam qualification i. Ya ki kat ka post nongthaw aiñ, ym emkam qualification i. Katæ wa sñiawsih tam u yoo ha ka constitution yong India, ym em mention kitæ ka jied le. Tæ katwa kitai u khlem jingnang jingstad, da kitæ btha ma yoh u man kitæ nongthaw aiñ. Heinu thaw aiñ ki ha ka ri ka state yong i? Heinu ya dai nongtai jaitbru i? Mynda e ki circulation itu le, ym tip ki tang pule tæ. Tang pule le swai ki re, ma pule le tip ki re. Kat kam tæ man, pynsñiawsih nga hawa yoo ki bru yong i, ki khon ki kti yong i, khamtam ki man bei, man pa kiwa, neimtai khon ki chah jynjar ki dukut. Hawa toh, neimtai ki khon ki pynlai skur, pynlai college, kat hadooh university. Kat yow me da poi, me poi ka por na dep pass itæ wan, u chem biang ki khon ki, u hap li khih biang, kam kitai ym em lai skur. Nang heh ka nong kitai ym em lai skur, ban kitæ lai skur chooh chooh, ban kitæ man educated. Kat kam tæ man, pynsñiawsih nga hi ti liang. Toh, hei jingkhet, lada ym ye thung kam sorkar hynrei, ki lad kiwa thoh lad ki, toh, bun jait ki. Ka skilled labour em ko, unskilled labour em ko, lada ki entrepreneurship em ko, ya kitæ la ym em thoh lad thoh luti ki. Ha ki man ki department em ka lad luti hawa yarap ya ki khnang i. Tang kam man katæ chem waroh kitæ man em dor ke bad em hi wa tip thoh ya ki. Nga kam u da jooh kreh kam sorkar, kam officer sorkar. Chem ya katæ man ka jingduna doh ha ki bru yong i. Nang chwa ong ki man, ya i ki Pnar man, burom kat chwa lai chwa wan. Hynrei katni kam ong no, da i ki Pnar man, man da pait dang tu man, ki bru em ru burom ki i kam tu burom ki nang chwa. I kam ong kat tæ sarong toh nga Pnar, toh nga hei thaw lai, hei tæ man, ki bru em ka jingburom ki nga. Nga burom i ki, ki burom kylla ki nga. Tæ katæ man na ka liang katæ chwa ka point. Tæ hawa poi cha kani ka mynta ka toh chaphang kani ka education, chaphang ka health, chaphang ka sports and youth infrastructure kitu waroh. Sñiawsih sang yoo itu waroh man, kam ong no, kam ka health le, da yoo phi bun sien man, kiwa kreh health, tang ka tulop ym rap yoh ki. Katwa ki man ka risk yong ki khamtam i por wa em tu COVID. Katnu ka risk yong ki mynta jingim yong ki. Hynrei na ka liang sorkar, kat ka jing-e ka central ka fund namta ka state yong i. Hynrei ym chem sap i chanu pynemkam ka, bad ym tip i chanu pynemkam ka, i bha i tæ. Ngam ong wa corrupt ki ne, hynrei to u chia ko khamtam ya to namta ka jingbha, ka jingsñiawthooh paidbah. Poi biang chaphang education, education katni lai ka. Kam ong lada pait kam ha ki kam yong ki sorkar phær phær, u chem phi man. Ka jingyoh kam ki, katkam ka reservation toh yoh 40 40. Tangwa hadien kani jingmih jong kani ka roster system, ong phi kani ktah bha ki khamtam i Khasi Pnar. Tangwa ym tip ba hadooh katnu ki nongmihkhmat yong i, hadooh katnu kini kiwa stad wa tip yong i, ym tip ki u yoo i tæ, ym tip ki u pait i tæ, ym tip ki u pule i tæ, ym tip ki u rai i tæ, bad ym ye ki u chim kanu kanu ka decision wa toh neimtai i tæ. Lada sa kani ka roster system kreh kam ko ong phi man, u Khasi Jaintia, lada yoh makna u le jan sa 30% da. Na ka 40 da hiar ko sa ka 30. Tæ man kawi wa ktah tam ya ka jaitbru. Ya kani lada ye kam ong no, to u leh hi da yong paidbah. Da ka PIL, ko emkam da u leh khnang u ye u pynsngi ya tæ waroh. Tæ poi biang kam ong chaphang ki sports. Nga pait kam Assam. Kitu wa yoh golden award lane ki prize kiwa heh, wa heh, wa heh poh ka ri. Kam ka Assam, ya kitu e lad ko kreh direct. Thung ko ki post kiwa katkam ka jingpass yong ki, katkam jingman qualified yong ki. Tæ nei Meghalaya, tang ka quota yong ki sports person le, ym em pynkreh kam ki ka. Sñiawsih yow em jait khnang i, lai tur ki chabar ri, thai thaw na pla, na yung sem pynlut ki pli, neibynta yow rah burom ya ka state yong i, ya ka jaitbru yong i. Tangwa na ka liang sorkar ym em chimkhia tang khajiak leh, katkam tæ man, kwah u pynchiar ki man. Mynda poi kani ka por, hap ya klam, hap ya sign mynta kini khnang wa lada Assam lada yoh phi kam tu da ka das ko wi ka kynthai, ka yoh Golden Award ka itu. Dan tæ man, mynda yoh ka itu tæ man, ha u Chief Minister yong Assam, direct e u ka post DSP. Tadrai i ha Meghalaya man, mynda lai ki khynnah sport yong i cha kiti ki minister, cha kiti ki Chief Minister, kheiñ ke ki ki than, sñiaw kam kiti da dep pynlai pynwan kit ki, da dep pynlut pynsep kit ki, kamwa da dep thied, da dep nu ki. Katkam tæ man, ka jingsñiaw nga heini toh man, u sñiawbha ki. Paidbah, u pait u sli ki, namta ka jaitbru yong i, namta ki khon kti yong ki. Phi kam man bei man pa, ham jooh pynjem dor, ham jooh pyntad dor ki khon kti yong phi lyngba ki election. Ham jooh buai hi por election. Ki man bei skit, man pa skit, ong i phi heini. Ham jooh i lad ya kiti ki politician u kheiñ poh ki phi hadooh kattæ kattæ. Phi ki man bei man pa, lada phi pynjem daw phi khon yong phi, ymtoh i phi ka maya khon, kam toh maya phi. Kam ka bei than wa pun, hadooh wa pun, hadooh wa 19 bnai pun wa ha kpoh yong ka. Hynrei kam ong noh, heipor election bun ki man bei i, da kiwi u beit, da kiwi u chongchit. Yow u pyndown, yow u pynhiar chooh chooh ya ka nasib ki khon ki kti yong ki, da ya beit i ki por election donhi. Tæ katkam tæ man, ka jingkyrpad, deiwa sñiawrit ya phi ki man bei man pa. Khamtam eh, ha kani ka por election, nga pan map ya phi, wym ye u lai cha ki yung ki sem yong phi. Ym ye u lai kyrpad kyrpon ya phi. Tæ lyngba kini ki media wa e phi, ong ya phi sñiawbha, kyrpad ya phi man, u da sñiawthooh nga map ya nga, ym ye u lai cha ki yung ki sem yong phi. Hynrei ka jingkyrpad hakhmat yong phi, u klam ha kani, wym ye u lai ka chaman ki yung ki sem. Tæ chim ya kani ka khubor, kawa nga hi kwah pynsñiaw, kwah pynpaw ha phi, khamtam man bei man pa. Hei nam pyrtuit ki khon yong phi, yoh ki weh daw, yoh ki weh rwing, yoh ki cham bha cham miet ha ka mynstep wi, ymtoh du heipor election chongchit i, hynrei pyrkhat i ka mynstep yong ki, ka yoh bha tam, katæ toh u rai phi, katæ toh u jied phi, bad katæ toh i phi man u lai chakhmat, neibynta i bha i miet yong ki khon ki kti yong phi, ha ka jingim yong ki. Lym ngam tæ ong phi, man bei man pa. Sa chisien man bei man pa. Ham man ki man bei man pa kiwa du heipor election chongchit phi. Khamtam ma phi khynnah kiwa stad wa tip. Ye lai pule phi, lada phi hi u beh phi beit, u beh phi cheiwa sah dian i. Ha jingsakhiat phi than tu u yah luti, u yah luti namta ki khon ki kti yong i, khamtam wa da stad tip, wa da pule da puthi. Lym ngam tæ ong phi man, ka mynstep yong phi, waroh da man kawa dum. Katkam tæ man, na ka liang nga manda pait cha ka liang ka kam yong kani ka PHE waroh. Oste, ong ki da yoh award ka Meghalaya man wa man kong wei tæ. Hynrei, oste, kat hi kot ki sla ye ong kam tæ tangwa. Mlei la kha tylli jan ki chnong nang ka tu, kan tylli donhi ki chnong wi um. Dei hok wi klam tæ. Ngam toh criticize o lane unu klam ya ka jingsakhiat. U toh man, kam u bru nga chem man. Ha ka report ka heh hi, pass bha i, tang man ka state yong i, tang man, hei kam man, toh kamwa e result kitæ ki minister, ki chief minister i. Katkam tæ man nga chem kani ka bynta, ha kawa toh, lymta ni kam, khamtam eh, pait kam ka surok la. Surok nga, nang heini man lai lymta kani election, chem ka surok i, yoh nyngkong ko hei si. Lada pait kam ka Nongjngi, yoh nyngkong ko hei si. Kat ka Nongbah, ko hajan la, ka Nongbah ko win ka chnong wa paw tam. Em ki heh ki hai ne ka hynrei ha ka Nongbah than ka win ka chnong wa sih tam surok. Hajan katæ. Dukan 2 kilometer ini la Jowai ha Nongbah hynrei man ko wi ka surok ko sih tam. Tæ pait phi wi wi chnong. Kam ong katæ ymtoh sarong cha ka thaw i than man man ko cha border le nga ong da compare ki nang bha katæ ka border yong i ban ni ka thaw yong i khamtam i na constituency. Tæ nga sa chisien dei mynsiem sñiawrit. Kyrpad kyrpon ya phi. Neibynta ka nam ka burom yong ki khon kti yong phi. Neibynta i suk i saiñ yong ki khon kti yong phi. Neibynta i roi par yong ki ha kano kano ka liang. Khamtam eh, neibynta ka kam ka jam, wa toh neibynta ki khynnah i, wa stad wa tip, ha ka jingim yong ki mynstep kawi. Ngam nud u ong wa ki kam sorkar ne. Hynrei bun ki kam ki ye yarap ki na, hawa toh Neibynta kitu wa stad wa tip, khamtam kawi ka jingsarong ya toh man u khynnah Pnar i, lane ka khynnah Pnar i kawa stad wa tip leh, ym jooh sarong ki u khih ya inu ini khih, lada man cha surok, la man cha hali, cha lum cha wah leh, ym sarong ki u khih. Katæ kawi jingsarong wa yoh man ka jaitbru i man kiwa sngewrit bad kiwa kloi u kreh chitom ha kanu kanu bynta yong ka jingim yong ki. Katkam tæ man u Blai u em la jrong. U Blai u yah luti i. Lyngba kani ka election, u klam u Blai phi, u sñiaw phi jingklam u Blai, u ap phi ka sur yong u Blai, u phah ya utu u mynsiem yong o, u bakhuid yong o, yow u pynsñiaw phi, yow u pynchai phi, ka ya ka election. Ham chongchit, ham pyrkhat chongchit, ham klam chongchit, bad ham rai chongchit, neibynta i bha i miet yong ki khon kti yong phi ha ki mynstep kawi. Na ka liang nga, ym kwah u klam palat, kitæ toh ki ktien ko kwah u pynsñiaw khamtam ha phi man bei man pa, bad la waroh hi, wa kor tam toh, wa kwah u pynchai, wa kwah u pynsñiaw ha phi ki khon samla, ha phi khon khynroo khynlut yong ka jaitbru i, khamtam ha itu wa da nang da stad, itu da pass ki graduate bad ki post graduate chaneiñ, sñiawbha man phi tæ ki leader yong jaitbru i. Ymtoh kitæ wow chah lead lane chah yalam phi ya kitæ ki leader, kim em jingnang jingstad, kiwa duna ka jingtip, ka jingstad hawa toh namta kani ka kam i. Katkam tæ man, chwa pynkut leh man, nga ong phi, ngooh ya u Blai. Kyrpad ya u Blai, yow yoh phi i kam phlai wa leh u Blai, namta lada man ko politics leh, lada tip ka chim ko politics, ka politics toh man ka lad ka jingkyrkhu ba namta kiwa em kam i ka. Tangwa lada chim phi ka politics man, du hi por election eh, ong phi ka lad ka jingsaja, ka lad ka jingchitom, bad lada bakla phi, hadooh u man ko ka lad pynban ka jingtim namta ka mynstep yong man kawi yong ki khon kti yong i. To, sa chisien, kyrpad ya phi, ki man bei man pa, yow man ki niam wa phær wa phær la. Ta man ki niam tre, man ki niam chnong, man ki Khristan, Khristan wa phær wa phær la. Sa chisien kyrpad phi. Nga yeiñ o na ka 3 Raliang constituency. Kata kan ka symbol yong nga leh, yong ka TMC, wa em wa ki syntu ki phlang. Tæ e wa ini ka symbol, u man ko jingkyrmen, khamtam eh, namta ki khon ki kti yong phi, kiwa dang heh dang san ha ki mynstep ki. Ka development da lai lypa katkam toh u yoh i, tang khamtam eh, ka jingkwah i nga khamtam eh, namta ka roi ka par, ka phoh ka phiang yong ki khon kti yong phi. Du itæ donhi, khublei chipuna.